إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا رضينا ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم اكرمنا منك من نور الفهم واخرجنا من الظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علوما تنفعنا في الدين والدنيا والآخرة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا زدنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا وأنت خير الرازقين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wa syukru lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Yang berbahagia Datuk Mahmud bin Abbas, CEO PKNS, seluruh ahli pengurusan, ketua-ketua bahagian, pegawai-pegawai kanan, serta seluruh warga PKNS, tuan-tuan guru, para alim ulama sekalian, syukur alhamdulillah pada pagi hari ini Allah memberikan keizinan pada kita untuk dapat kita bersilaturahim, bertatap muka, bersatu hati, menunjukkan rasa syukur yang serius kepada Allah Subhanahu wa taala di atas sehari lagi kesempatan untuk kita mengumpulkan bekalan-bekalan yang baik, amalan-amalan yang saleh sebelum kita tinggalkan dunia ini untuk selama-lamanya. Jadi amalan saleh ini dalam istilah yang lain disebut dalam Al-Quran sebagai zadut taqwa. Dalam suratul Baqarah ada ayat yang berbunyi wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan berbekallah, dan sebaik-baik bekal itu adalah taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa perlu kita ungkapkan syukur atas kesempatan kita dapat mengumpulkan bekalan takwa pada pagi hari ini khususnya? Sebab itu kaedah dalam Al-Quran yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dalam Al-Quran, satu ayat yang sangat popular bunyinya wa tazawwadu fa inna khairaz zadi la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Maksud ayat itu lebih kurang, kalau kalian itu bersyukur, sudah pasti aku akan berikan lebih. Tapi kita tengok pada ayat selepas itu, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Ayat ini seolah-olah menyalahi matematik ataupun kaedah sebuah pernyataan. Sepatutnya bila Allah bagi lebih, dia punya jawapan kalau tak bersyukur Allah kurangkan. Sepatutnya begitu. Sepatutnya kan gitu, lebih kurang, mati hidup, banyak sikit, seperti itu kan. Tapi ayat Al-Quran begitu. Jadi tuan-tuan janganlah pembaris sangat ataupun lurus sangat nak kata kita ni nak menyalahkan kalam Allah. Tak ada, bukan itu maksud saya. Cuma perhatikan ayat Allah, kalau kalian itu bersyukur, sudah pasti aku akan berikan lebih. Wala in kafartum, tapi kalau kalian itu kufur, kufur ini bukan secara akidah, artinya tak mensyukuri nikmat yang sudah Allah berikan, inna azabi lasyadid. Allah bagi satu peringatan yang sangat-sangat tegas, ketahuilah sesungguhnya azabku itu sangatlah pedih. Jadi kena kita takut seandainya makin kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala, tahu-tahu rezeki kita makin banyak, tahu-tahu kita punya duit dalam akaun makin banyak, tahu-tahu kita makin popular, tahu-tahu apa yang kita nak dapat, padahal kita jauh tu. Solatnya biasa-biasa aja, kemudian asyik tengok benda yang tidak-tidak, ngatur orang pun ngatur orang juga, kita duk fitnah orang di alam maya pun kita dapat duit juga. Ni kenapa ni? Harus ada rasa suspicious dalam diri. Makin aku jauh, ngajinya biasa-biasa saja, silaturahimnya pun biasa-biasa saja, kok makin banyak duitnya. Kok tu faham tak? Kok tu bahasa jauh lah, istilah jauh. Kenapa makin banyak duitnya? Makin aku tak ikut perintah Allah, kok makin seperti ini keadaannya. Itu kena takut. Sebab setakat dunia tuan, kecil sangat bagi Allah untuk Allah bagi kat kita. Siapa nak cari silahkan, faddalu silahkan. Sebab kalian itu pasti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kita harapkan ungkapan syukur kita atas kesempatan yang Allah berikan pada kita sekarang ini tuan-tuan, kita harapkan itu tadi. Ya, Allah berikan kepada kita lebih, harapannya sampai akhir hayat kita masih lagi diberikan kesempatan untuk taqarrub, untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang terbaik. Ada orang yang dipanggil menghadap Allah dalam keadaan imannya itu minim sangat.
dipanggil menghadap Allah dalam keadaan dia itu bermaksiat pada Allah Subhanahu wa taala. Wal iyadzu billah, dipanggil menghadap Allah dalam keadaan dia sudah terkeluar dari agama Allah Subhanahu wa taala. Siapalah yang tahu akhir hayat kita itu bagaimana? Oleh kerana itu, ungkapan syukur ini kita perlukan agar Allah jaga untuk kita kenikmatan yang sudah Allah hadiahkan pada kita sekarang ini, ya. Amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatimul anbiya, khatimul mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat kasih, yang sangat sayang kepada kita umatnya. Bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita banyak, tuan. Ini kitab Muntakhab al-Hadis. Kemudian ada kitab hadis-hadis yang lain. Kalau ikut dalam kaedah ataupun ikut dalam majlis-majlis kuliah kita sudah ringkaskan 40 hadis penawar hati, 40 hadis akhir zaman, 40 hadis itu, 40 hadis ini. Dah tak payah kita nak bahas kitab-kitab yang tebal-tebal. Semua sudah dimudahkan oleh para ulama. Ada Bulughul Maram dan juga macam-macam dah. Ala kulli hal, tuan-tuan, mensyukuri keadaan kita sekarang yang berposisi ataupun yang berstatus sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni di antara kesyukuran yang wajib untuk kita panjatkan pada Allah. Tuan-tuan kenal Nabi Musa alaihi salam? Kenal ya? Kenal kat mana? Jumpa mana? Nabi Musa alaihi salam di antara yang terkenal status dia ni dalam Al-Quran itu namanya itu disebut paling banyak. Gelarannya apa? Bu, tuan-tuan, apa gelaran dia? Kalimullah. Masya-Allah, Kalimullah. Kalau yang baru dengar Kalimullah ni artinya dia tu berstatus sebagai seorang nabi yang diberikan keistimewaan oleh Allah untuk dapat berbicara, berdialog langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu Nabi Musa alaihi salam. Kemudian Nabi Musa ni antara nabi yang sangat berjasa besar kepada kita. Dialah yang merekomen kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bernegosiasi dengan Allah. Apabila kita diperintahkan salat 50 waktu, Nabi Musa menganggap, oh takkan larat engkau punya umat akhir zaman untuk salat. Nego sampai dapat 5 waktu salat. Itu pun, tuan-tuan, kata Dr. Fazilah Kamsah, siapa tak kenal tak tahu, keluar dari Shah Alam je lah. Dr. Fazilah Kamsah dia pernah keluarkan satu statement, dia kata 80% orang di Malaysia ini yang Muslim lah, ya, tak lengkap ataupun tak salat. Itu cerita dulu, lama tu. Baru-baru ni ada seorang motivator pada yang memang terkenal di sekolah-sekolah, namanya Cik Mat gelaran dia. Nama dia Muhammad bin Muhsin. Ada buat satu program sekolah namanya Tapau A. Tapau A. Kod-kod antara wali-wali murid ataupun mak bapak ni pernah dengar nama Cik Mat ataupun buat program Tapau A. Anak murid daripada Dr. Azizan Osman. Kalau buat program motivasi di hadapan beribu budak sekolah tu pun dia lompat-lompat juga. Semangat itu luar biasa. Dan di antara modul yang dia tanamkan dalam program Tapau A ni adalah solat. Macam mana untuk menggapai solat yang baik, apa segala macam sesuatu lah. Dia 2 minggu lepas baru dia cakap, saya ni dah keliling satu Malaysia hampir 500 lebih buah sekolah. 500 lebih buah sekolah. Dan sama juga yang keluar daripada mulut dia. Ternyata 80% anak-anak yang diletakkan dekat institusi pendidikan ini, walaupun dah dihantar ke tempat-tempat mereka itu belajar, tuan-tuan puan-puan sekalian, macam Dr. Fazilah Kamsah, 80% di antara mereka tak salat. Masya Allah, ya. Kita ni siapa sih? Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak bersyukur jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, solat itu harus lebih dari yang lain. Kita dah sembahyang berapa ribu rakaat, sama macam kita ni dah masak berapa ribu kali, sama macam kita ni dah drive kereta berapa ribu kali, sama macam kita dah pandai mengoperasikan handphone kita berapa ribu kali. Mudah kata kita ni dah pakar. Seharusnya kita dah pakar berkaitan solat. Tapi bukan soal berapa ribu kali yang kita solatkan, yang kita sujudkan kepada Allah. Soal keseriusan kita dekatkan diri pada Allah SWT itu yang penting. Berapa ramai di antara kita yang tak serius? Kadang-kadang tanya iyyaka na'budu, itu pun kita dah pening. Hanya kepadamu kami menyembah. Kadang-kadang kita tanya nasta'in, kami mohon bantuan ataupun pertolongan pada Allah. Tanya itu pun kita pening kepala. Sepatutnya tak payah pening, tuan. Tak payah guna alasan aku tak ada basic bahasa Arab apa segala macam, tak ada. Aku tak belajar agama, tak ada. Kalau serius dengan Allah, itu macam ni saja. 7 ayat, bukan 70, bukan 17. Tapi tanya apa tunjukkan kami? Apa dia? Dia nak. Ini bukan tuan-tuan lah. InsyaAllah tuan-tuan yang ahli majlis ta'lim seperti ini, yang sedia untuk menadah telinga mendengarkan labelan seperti ini, itu dah jadi benda biasa. Tapi kalau 80% tak solat, tuan, itu apa cerita? Sebelum kita dimandikan, dikafankan, dimasukkan kubur, generasi muda kita ini tak mensyukuri status mereka sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi itu kata kat kita apa?
kalian itu kalau nak dekat dengan Allah, sujudlah. Bahasa hadis dia mengikut hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Muslim, dikatakan apa? Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa aktsirud du'a. Situasi, keadaan, kondisi yang paling dekat seorang hamba abdi dengan Tuhan ni waktu dia itu bersujud. Paling dekat. Jadi tak payah nak pergi ke Mekah, tak payah nak pergi Madinah, tak payah nak dia punya sejadah tu harus yang tebal macam mana. Tak perlu sebenarnya. Sebab kalian sujud itu pun sudah menjadikan status kalian dekat betul dengan Allah. Tapi kita poyo, tapi kita jual mahal, tapi kita main-main dengan ibadah yang sudah Allah berikan kepada kita. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, kita mensyukuri status kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu benda yang kita serius adalah kita ini bersujud yang serius kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, kalau ikut pada tajuk hari ini kita membahas soal kaedah syukur menurut ulama. Syukur ini banyak kaedahnya. Ada bilhal. Bilhal itu action. Ada bil lisan, dengan ungkapan syukur kita. Kita sebutkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada seorang ulama namanya Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi. Dialah mufassir, dialah muhaddith. Kalau ikutkan pada masjid surau kita ini, dia mengarang satu kitab namanya Tanbihul Ghafilin, dan itu dibahaskan di ratusan buah masjid dan juga surau dalam negara kita. Mengarang kitab Tanbihul Ghafilin. Nah, Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi ini dia mengajarkan di dalam kitabnya itu kaedah untuk kita mengungkapkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kaedah. Jadi kalau kaedah ini kan macam-macam kaedah untuk bersyukur. Jadi salah satu kaedah yang mudah, yang menurutnya itu berkesan, yang menjadikan kita bukan orang yang kufur, yang menjadikan kita serius dengan nikmat yang Allah bagi. Tanbihul Ghafilin, maksud kitab ini adalah peringatan untuk mereka-mereka yang lalai, dikarang oleh beliau. Jadi tuan-tuan, jom kita ungkapkan syukur ini ya. Sebutlah paling tidak sekali kalau kita rasa macam tak relevan untuk kita amal, kita boleh ungkapkan rasa syukur ini. Okey, jom sama-sama tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku orang yang beriman, orang Islam, bukan orang kafir. Yang pertama. Yang kedua, ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menutupi dan merahsiakan segala dosa-dosaku selama ini. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan rezekiku tidak dikuasai oleh orang lain. Okay, simple. 4 saja ya. Tuan-tuan, 4 syukur ini kalau kita hayati setiap pagi, tak adalah masa kita nak tengok apa benda yang Allah dah bagi kat orang lain. Tak adalah masa kita nak komplain kenapa aku gini, kenapa aku gini. Sebab Allah dah bagi. Tahan je lah. Paling 40 tahun, 50 tahun. Apa di antara benda yang paling popular, yang melekat pada ciri umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Benda yang paling melekat. Kita ni pendek umur. So tahan. Kita bukan panjang umur kita panjang sampai mana? Panjang sampai bila? So Rasulullah kata a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Majoriti umur umatku itu antara 60 ke 70. Dah dapat 70 tahun hidup tuan, itu super bonus dari Allah SWT untuk kita. Artinya itu waktu untuk kita kumpulkan bekal lebih banyak daripada orang yang tak sempat kumpul bekal. Waktu kita untuk taubat pada Allah setaubat-taubatnya. Itu kesempatan Allah bagi. Bukan makin jauh. Dan berapa ramai di antara kita yang sudah ditinggal oleh mereka-mereka yang tak sampai pun 40, tak sampai pun 30. Bahkan anak yang kita lahirkan itu pun berapa ramai di antara mereka yang sudah meninggalkan dunia. Ikutkan logik, mereka tak mati dulu, kita mati dulu. Jadi tuan-tuan, sebab itu kita harus ungkapkan rasa syukur ini yang serius pada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Sebab kita ini sudah diberikan lebih oleh Allah. Tak ada masa untuk kita sedih dengan situasi mungkin apa yang sedang menimpa kita waktu dalam situasi yang kita tak senang. Mungkin wangnya kurang, mungkin keluarganya tak damai, mungkin jirannya tak okey, mungkin rumahnya tak cantik, mungkin keretanya tak canggih dan juga segala macam satu. Itu kecil. Kata orang Mesir, hargah basit. Super simple benda ni. Bukan benda besar pun.
Kalau kita dah lahir sebagai orang beriman, orang Islam, itu menjadikan kita setiap pagi bangun dengan senyum, sebab Tuhan yang kita sembah itu betul. Sebab Allah dah bagi hadiah iman pada kita. Baik, tuan, dalam waktu yang kita ada ini, saya fikir tinggal setengah jam lagi. Semampu kita untuk kita bahaskan satu persatu. Kenapa kita perlu ungkapkan rasa syukur pada Allah SWT. Minta-minta dan. Ustaz, kita start 8.45 habis 9.45 ke start 8.45 habis 9.30 juga? Ke mana? Jadi 9.30 kita habis kot, sebab ada yang lebih fardu, yakni amanah untuk tuan-tuan kerja. Ini kita pengisian ni kiranya sunnah, tapi sunnah yang besar. Sunnah yang besar sebab dalam program seperti ini kita tahu secara iman tak nampak, tapi secara akidah kita, secara iman itu kita, secara zahir tak nampak, secara iman kita tahu dia ada. Malaikat merendahkan sayap dan mendoakan kepada kita dengan 3 bentuk doa. Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alaihi, dan Allahumma arhamhu. Ya Allah, ampunkan dosanya, ya Allah terimalah taubatnya, ya Allah berkatilah dia, rahmatilah dia, sayangilah dia. Taib. Tuan-tuan, kenapa kita ungkapkan rasa syukur? Sebab Allah dah jadikan kita beriman, kita Islam, bukan orang kafir. Tak payah tengok luar, tuan. Tengok dalam negara kita saja. Dengan siapa kita kerja, dengan siapa kita berjiran, dan barang siapa yang kita selalu beli. Maksud saya, dalam Malaysia ini pun, kalau kita nak kata kita majoriti, berapa peratus lah di antara kemajoritian kita nak dibandingkan dengan mereka yang kafir. Boleh tak Allah swap kita? Sekarang bukan kita yang Islam, tapi jiran kita yang Islam. Boleh? Boleh? Mudah. Tapi tak. Dah ditakdirkan jutaan ke ratusan ribu tahun yang dulu, sebelum mak nenek ataupun nenek atuk kita jumpa, sebelum mak dengan bapak kita jumpa, dah ditulis kalau kita ini lahir sebagai seorang Muslim. Ke ada yang mu'allaf kat sini? Antara 30 orang ke 20 orang kat dalam dewan kita ni ada yang mu'allaf tak? Berapa orang yang mu'allaf sini? Ada tak? Artinya harus lebih besar syukurnya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sudah ditentukan itu. Kamu lahir nanti, walaupun kamu bukan Ronaldo, walaupun kamu bukan Messi, walaupun kamu bukan Queen Elizabeth. Hari ni juga mati dia, meninggal ke mati. Bahasa sopannya meninggal, begitu. Jadi Queen Elizabeth, bayangkan apa yang tak ada pada dirinya. Negara jajahan berapa banyak, hartanya berapa bilion. Tak pakai rupiah, tak pakai USD, tak pakai Malaysia ringgit, pakai GBP, kan? Pound sterling. Pakai pound sterling, duit dia. Dan itu berapa? 1 dikali dengan berapa kalau duit kita? Qadar Allah, meninggalnya pun dalam keadaan yang non-Muslim. Tuan-tuan pilih nak jadi, kakak ibu sekalian, nak jadi Queen Elizabeth ke nak jadi seperti yang sekarang? Pilih. Queen Elizabeth kaya. Berapa ramai di antara kita yang tak pernah sampai UK lagi ni? Bukan Hulu Kulang, tapi UK betul. Berapa ramai? Teringin pergi UK, simpan duit nak pergi ke UK. Tuan-tuan, sebab negaranya cantik. Nampak macam luar biasa cantik kat sana itu. Sama macam siapa yang kalah malam tadi? Yang kalah bola malam tadi, Champions League. Siapa yang kalah? Yang hari itu konon-konon kalahkan Arsenal. Kalah pula malam tadi. 1-0 kalah. Siapa di antara kita teringin pasang cita-cita nak pergi sana? Ramai kan? Masya Allah. Tapi Masya Allah, luar biasanya Allah takdirkan kita ni berada di Malaysia, negara yang luar biasa aman seperti ini, dan kita itu Muslim. Artinya harus besar syukurnya. Sama macam tuan-tuan mensyukuri handphone tuan-tuan. Sama macam tuan-puan mensyukuri adanya tudung yang kita beli mahal-mahal, baju yang kita buat mahal-mahal, kereta yang kita beli mahal-mahal. Cara mensyukurinya seperti apa? Kita setreka kita punya isteri, kita punya tudung. Kita setreka kita punya baju. Macam tuan-tuan beli kereta. Kereta tu elok lagi, tak ada fungus, tak ada apa pun. Tapi datang raya saja kita nak polish kita punya kereta. Sekarang ini musim hujan, tapi rasa macam kalau kita tak basuh kereta kita, kita kesian kat kereta kita. Itu cara mensyukuri. Rumah kita ada yang namanya hitam-hitam sedikit, kita dah tampal balik, kita dah cat balik. Ada yang rosak dekat kita punya rumah, kita elokkan balik. Itu cara mensyukuri. Sama, dah dihadiahkan iman oleh Allah, kalau tak jaga, itu kufur sangat-sangat pada Allah. Tugasan kita jaga, mencantikkan iman kita, mengelokkan kita punya iman. Seperti mana pesan Allah pada kita, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kalian mati melainkan kalian itu termasuk yang muslim, yang mukmin, yang tunduk patuh pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bahasa klisenya awal-awal tadi kita kata, kalau tengok kat Malaysia ni, jangan tengok kat luar. Nisbah kita dengan orang kafir tu pun 50-50. Apalagi kat luar. Berapa jumlah populasi manusia sekarang? Jumlahnya. Walaupun orang kata dalam teori konspirasi ada depopulasi.
dengan dibuatkan satu virus COVID-19 biar makin kurang manusianya yang ada dekat dunia ini. Tapi tetap jumlahnya 7 bilion. Dan tuan-tuan bagi tahu kat saya, orang Islam berapa orang? Berapa populasinya? Sampai 2 bilion ataupun tidak? Saya fikir sampai sekarang tak sampai. 1.5 bilion sahaja. Boleh bayangkan tak kalau kita termasuk di antara mereka yang 5 bilion yang lain yang tak Islam, yang tak tunduk patuh dengan Allah SWT. Alangkah celakanya kita berhidup kalau kita ini bukan Islam, tuan-tuan. Ya? Oleh kerana itu, syukurilah keimanan kita ini dengan kita serius mensyukuri hal tersebut. Di antaranya menjaga iman. Jaga kita punya iman ini, tips dari Allah itu banyak. Tips dari Rasulullah SAW itu ada yang simple sekali, sangat-sangat mudah. So untuk menjaga kita punya iman, salah satu tips dari Rasulullah SAW dulu, Rasulullah kata apa? Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Refresh, perbaharui, tajdid, renew, recharge kalian punya iman tu dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Dalam kalimat yang lain ada kalimat aktsiru min qauli la ilaha illallah dalam hadis. Perbanyaklah kalian mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Susah ke senang kita ucap la ilaha illallah ini? Senang, tuan. Ustaz-ustaz kita selalu share kan, dikaji oleh orang-orang yang mengkaji soal menyebut kalimah la ilaha illallah. Punyalah sayang Allah tu kat kita. Sampai la ilaha illallah ni, wal-iyadzu billah, kalau kita lumpuh sepenuh badan pun, seluruh badan kita ini, kita tak memerlukan tenaga yang sangat-sangat banyak untuk dapat mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Ini saya dapat pengalaman sendiri, tuan. Ya, kita cerita la ilaha illallah ni sebab Rasulullah kata aktsiru min qauli la ilaha illallah. Perbanyaklah kalian mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Sebab super powernya kalimah la ilaha illallah ni, tuan-tuan, orang yang hidup dalam kekafiran 70 tahun itu pun akhir hayatnya ucap la ilaha illallah, itu ditutup kekafiran yang 70 tahun. Cuma sekarang konflik kita yang kecil-kecil ini, orang ucap tahlil tu disebut nanti bid'ah masuk neraka, itu biasalah. Itu bukan salah faham, itu perselisihan faham saja. Cuma tuan-tuan dan juga puan-puan sekalian, saya ada satu pengalaman. Ini pengalaman ni jadi dekat saya betul-betul. Depan mata saya, cerita pasal mbah saya. Tuan-tuan faham mbah tu apa? Nenek. Saya panggil mak sebelah bapa saya ni Mbah Putri. Dia meninggal tahun 2014. Waktu tu saya dah balik dari pondok, balik dari Mesir pun untuk tinggal di sinilah dekat Malaysia ini. Mbah saya di Madiun sana, Jawa Timur. Jadi qadarullah, setahun sebelum mbah saya meninggal, ada promosi dari Air Asia. Dia buat 1 juta free seats. Artinya kita cuma bayar teks saja, dan juga kalau nak beli bagasi, beli bagasi berapa kg macam tu. So Masya Allah, saya tengok kesempatan seperti ini, kita pun tak adalah duit sangat waktu itu. So kita chance ataupun kesempatan seperti ini bukan selalu datang. Saya total return tiket daripada KL turun Surabaya, Surabaya turun KL balik, total sekali dengan bagasi, tuan-tuan, RM200 lebih saja. Macam kita balik kampung kita je, tuan-tuan. Dan ini Surabaya tau. Jadi apa lagi? Saya memang niat nak balik ke sana, silaturahim dengan keluarga, dan juga nak beli yang namanya